Allah Ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, hadratal mukarramin jami'il ulama wal kurama wal aizza wa jami'il asatid wal asatidah, juga segenap para wali-wali murid, santriwan santriwati LPI Darun Najah, para undangan, simpatisan, kesemuanya yang telah hadir di pagi yang cerah ini yang juga saya hormati. Marilah kita ikuti bersama serangkaian acara sebelum acara pengajian haflah akhirus sana ini akan segera dimulai. Namun sebelumnya marilah kita ikuti dan saksikanlah, yaitu iklan juz 30, juga juz 1 sampai juz 5 yang diikuti oleh santri LPI Darun Najah Sokobana Laok Sokobana Sambang yang telah dididik dan digemblang oleh segenap para asatid di sini. Yang pagi ini marilah kita saksikan bersama sebuah prosesi iklan tersebut. Insyaallah nanti akan dipimpin oleh yang mulia Al-Ustaz Mukhtar dengan Al-Ustaz Yazid. Dan sebelumnya kami panggil kepada semua para iklan 5 juz Al-Quran dan juga juz 30 dipersilakan untuk menaiki panggung kehormatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, inilah peserta tahfidz Quran 5 juz juga juz 30 yang telah dibimbing oleh sebentar lagi akan kita saksikan bersama para penghafal Al-Quran yang telah dibimbing oleh segenap para asatid di LPI Darun Najah tahun ajaran 2023. Kepada segenap wali murid dipersilakan untuk menempati tempat yang telah ditentukan untuk menyaksikan prosesi iklan Al-Quran. Dipersilakan untuk berangkat. Hadirin kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah, inilah peserta pertama iklan Al-Quran Khairun Nafis, putra dari Bapak Rohedi. Selanjutnya peserta iklan Al-Quran yang kedua atas nama Haikal Ali Fauzi, putra dari almarhum Bapak Fauzi. Selanjutnya iklan yang ketiga Iqbal Maulidi. Selanjutnya iklan yang keempat Khairan. Sedangkan iklan yang kelima Migawati. Sedangkan iklan yang selanjutnya Anisatul Jannah. Sedangkan iklan yang selanjutnya Siti Nur Kamila. Marilah kita saksikan bersama. Inilah para yang terakhir adalah Lailatul Isnaidiyah dan juga Sitiana Dewi. Ya,
Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Inilah para segenap calon-calon penghafal Quran, calon-calon adik-adik mulia, calon-calon hafiz Quran yang akan diiklan oleh beliau Al Ustadz Mokhtar. Kepadanya waktu dan tempat kami persilakan. Cek, cek, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kadinto siswa dan siswi saya bakal iklan banyakan sangat orang di antaranya 4 kadinto laki lemak bini. Tor sebelumnya iklan abtinna nyoona deka reng sepo laki deka walina kaangkuy naik deka panggung. Ya tore. Reng sepona khairun nafis nyona ongke dek ka panggung. Reng sepona haikal orang sepona Iqbal Maulidi tor selain nyona kalaban hormat ka angkuy ongke dek ka panggung. Kiai siapa yang tahu kemarin kembalian untuk veteran tak sebulan no pak bang mungkin ada nak habis serti ya ini pun veteran tinggal sari lan kemarin di dulu ni kau ke kadang kan bang reng sepona atau menabi sobung reng sepona walina nyona ongke dek ka panggung. Lagi mari tidak bugi aja. Bismillahirrahmanirrahim. Abdina nyona persaksian dari ajunan sedaja bahwasanya Kak Dinto benar-benar orang yang saya hafal Quran. Nyona saksiaki. Bismillahirrahmanirrahim. Abdina bekal ngetes nakana TK RA Darun Najah nikah TK apal dujus tas nama Khairan Firdaus. Nyona cek ke khairan cek
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan diri dulu. Langsung. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaikal ladzina tarawud dhalalata bil huda fama rabi'at tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Masaluhum kamasalil ladzis tauqada nara falamma adaa'at ma haulahu daballahu binurihim wa tarakahum fi dhulumatil la yubsirun. Bismillahirrahmanirrahim. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi ja'ala lakumul arda firasyan was samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa'akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Bismillahirrahmanirrahim. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Wa qulna ya adamus kun anta wa zawjukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhis sajarata fatakuna minad dhalimin. Bismillahirrahmanirrahim. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa akhadhatkumus sa'iqah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qultum ya Musa Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahratan fa'akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tandurun. Cukup. Sadaqallahu maulanal azim. Dipersilakan duduk kembali. Selanjutnya atas nama Iqbal Maulidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Bismillahirrahmanirrahim. Mata'an lakum wa li'an'amikum. Faida ja'atis syahah. Fa'idza ja'atit tammah. Faida ja'atit tammatul kubra. Yauma yatadzakkarul insanu ma sa'a. Wa burrizatil jahimu liman yara. Fa amma man tagha wa asarul hayatad dunya wal akhiratu. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat. Bismillahirrahmanirrahim. Idza syamsu kuwirat wa idzan nujumu kadarat wa idzal jibalu suyirat wa idzal isyaru utilat wa idzal wusufu sirat wa idzal biharu sujjirat wa idzan nufusu zuwijat. Bismillahirrahmanirrahim. Alam naj'alil arda mihada. Bismillahirrahmanirrahim. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asa wa banayna fawqakum sab'an shidada wa khalaq. Cukup. Sadaqallahu maulanal azim. Selanjutnya atas nama Ahmad Haikal Alif Fauzi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Ahmad Haikal Alif Fauzi. Nama bapak saya almarhum Ustaz Fauzi. Nama ibu saya Misyatun Hasanah Ahlamat Sokobana Lau Sokobana Sampang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم كلا إنها تذكرة بسم الله الرحمن الرحيم كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا مروا بهم يتكالوهم وإذا كالوهم أو وزنهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Cukup. Sadaqallahu maulanal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya atas nama Khairun Nafis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Khairun Nafis, putra dari Bapak Rohidi, dan nama ibu saya Hasanah. Alamat Sokobana Lau, Sokobana Sampang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innal insana layatgha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita alladhi yanha abdan idza shalla ara'aita in kadzdzaba wa tawalla Ara'aita in kana 'alal huda. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa ara'aita in kadzdzaba wa tawalla alam ya'lam bi anna Allah yara kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah nasiyatin kadibatil lati'ah falyada'u nadiyah sanada'u zabaniyah kalla la tuti'u wasjud waqtarib. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-insanu ma laha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala al-insanu ma laha yawma idin tuwaddisu ahbaraha bi anna rabbaka awwalaha yawma idhi yasdurun nasu astatan liyuraw a'malahum faman ya'mal misqala
خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Cukup. Sadaqallahu maulana al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya atas nama Megawati, wisuda 4 juz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Megawati, putra dari Bapak Miskari dan Ibu saya Rumsia. Alamat Sokobena Lao, Sokobena Sampang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ikraha fid din. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La ikraha fid din. Qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha. Wallahu sami'un alim. Bismillahirrahmanirrahim. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر Wallahu la yahdil qaumal kafirin. Wallahu la yahdil qaumadz zalimin. Cukup. Sadaqallahu maulana al-azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya atas nama Anis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Anisatul Jannah, putri dari Bapak Sam'an dengan nama ibu saya Siti. Alamat Sokobena Lao, Sokobena Sampang. Bismillahirrahmanirrahim. Idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Idh nadahu rabbuhu bil wadil muqaddasi tuwa. Idhab ila fir'auna innahu tagha. Fakul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatahsya. Fa'arahul
فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب مرقوم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون. Cukup. Sadaqallahu maulanal adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya atas nama Siti Nur Kamila, wisuda tahfidz juz 30. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Nur Kamila, putri dari Bapak Baili dan ibu saya Olipah. Alamat Sokobana Laut Sokobana Sampang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah. A'udzu billahi minasy syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rasulun minallahi yatlu suhufan mutahharah fiha kutubun qayyimah wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba illa min ba'di ma ja'athumul bayyinah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakah wa dzalika dinul qayyimah. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Cukup. Sadaqallahu maulanal adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya atas nama Lailatul Isnainiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Lailatul Isnainiyah, putri dari Bapak Hairul Anam dan ibu saya Rohimah. Alamat Sokobana Laok Sokobana Sampang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Qul ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillahi wallahu syahidun ala ma ta'malun. Bismillahirrahmanirrahim. Laisu sawa'a. Bismillahirrahmanirrahim. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-laili wa hum yasjudun yu'minuna billahi ghairil haqqi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas sholihin wa ma yaf'alu min khairin falayughfaru wallahu alimun bil muttaqin. Cukup. Sadaqallahu maulanal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Peserta terakhir atas nama Dewi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Amira Septiana Dewi. Nama bapak saya Said dan ibu saya Munami. Alamat Sokobana Laok Sokobana Sampang. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal quburu bu'thirat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idzal quburu bu'sirat alimat nafsum ma ahdarat man qaddamat wa ahdarat ya ayyuhal insanu ma warraka bi rabbikal karim alladzi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma syaa rakkabak kalla bal tukadzibuna biddin
wa inna alaikum lafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim yaslawna yawmaddin wa ma hum anha biwaibin wa ma adraka ma yawmuddin summa ma adraka ma yawmuddin yawma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idin lillah. Cukup. Sadaqallahu maulana al-azim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekak dintoh dari abdinna kurang lebihna nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Hadirin hadirat rahimakumullah, seperti yang kita saksikan bersama, adik-adik yang ada di hadapan kita ini telah menyelesaikan iklan Al-Quran sebanyak 5 juz, juga ada yang juz 30. Semoga adik-adik yang kita dambakan ini menjadi anak yang soleh dan solehah dan cita-citanya tercapai, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, untuk selanjutnya yaitu pemberian piagam atau musyahadah untuk semua para iklan juz 30 juga juz 1 sampai juz 5 yang dalam hal ini kami mohon dengan segala hormat dan kesudiannya kepada beliau Kiai Haji Abdullah Syarqawi, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Islam Pagantenan Pamekasan, untuk memberikan piagamnya. Maka kepada beliau waktu dan tempat falyatafaddal masykura, dan kepada semua para peserta iklan juga wali wisudanya untuk berdiri. Didampingi oleh pengasuh Kiai Rafi'i dan dibantu oleh Al-Ustadz Mukhtar, dipersilahkan.
sekian kami haturkan terima kasih kepada Yang Mulia Kiai Haji Abdullah Syarqawi, pengasuh PP Nurul Islam Pagetenan Pamekasan. Selanjutnya kami persilahkan untuk para peserta Andita iklan 5 juz Al-Quran juga juz 30 untuk meninggalkan panggung kehormatan. Allahumma sholli ala Muhammad. Untuk kameramen dipersilahkan. Sudah. Ya, dipersilakan untuk meninggalkan panggung kehormatan. Hadirin hadirat rahimakumullah. Inilah prosesi iklan 5 juz Al-Quran di LPI Darun Najah juga juz 30 oleh segenap para asatid yang telah dilaksanakan mulai pagi sampai saat ini. Atas nama pribadi selaku Mr. Ops Dimini, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhiran dari kami, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya kami pasrahkan kepada MC utama.